est comme l'océan, dont on ignore s'il a un fond que l'on appelle fosse, et dont on croit qu'il est noir et froid et peuplé de monstres, ou alors vide, on ne sait au juste. Il y a tant de légendes, tant de mythes stupides. Cet océan au goût amer, dont seule se révèle la surface qui traîtreusement reflète le ciel, surface lisse et bleue, dont on ne connaît que les îles, sur lesquelles la vie est facile et que l'on nomme paradis, surface que l'on exècre quand elle se creuse, car alors les mondes se mélangent, et on ne sait plus où est le haut et où est le bas, et on est bousculé, chahuté, alors que les gouvernails sont sans effet, et que le capitaine perd son pouvoir, et personne ne sait plus s'il est préférable d'affronter le vent ou les flots, s'il vaut mieux rester au large sur l'eau instable, ou s'échouer à grand fracas sur la terre que l'on dit ferme. Et chacun pense que tout serait préférable à cette vaste incertitude. La mort est là, en toile de fond, comme le noir de l'univers, dont on ne sait s'il est fait de matière sombre ou de néant, et duquel on ne raconte que les étoiles scintillantes que l'on nomme familièrement et dont on a l'impression qu'elles nous guident, alors que, hostiles, elles n'ont que le mérite de parsemer ce vide qui nous angoisse, toile de fond terrifiante qui, par cycles plus ou moins longs, semble dissoute par la lumière. Les roses tendres ou éclatants, les bleus et même le gris des brouillards, préférable au gouffre sidéral, mais qui toujours réapparaît, avec son cortège de figures mythologiques, dans sa tragique splendeur. La mort, c'est la tombe, dans laquelle se décomposent les cadavres, se durcissent les os. On lance une dernière poignée de terre, et l'être aimé qui n'était que ciel disparaît dans la nuit ou qui sait dans l'enfer, que l'on préfère peupler de feu et de démons plutôt que d'accepter l'absence, le rien trop difficile à supporter, un rien trop lourd, trop pesant, trop absurde, une dissolution immonde alors qu'il était là, il y a à peine 2 jours, chaud, la main dans la main, et maintenant c'est le froid de la terre, la nuit de la terre, et les cris n'y ont rien fait, ni les larmes, ni les pleurs qui se perdent dans ce sacré silence.